masuk ke kaset nan kadu nan kadu le Tuhan masuk ke kaset lenan kadu tumpak di mande si umianan tinggal di padang panjang manggale lamang yo masuk itu saratu bapak kanduang inyu oyo jo norma nak nambonsu sansai badan di padang panjang balam turanggo leate tanggo manyang nyota ureyate pintu walam ta'azim curi toko kabadia dia tentang itu Alie kapado lasi jaidin nang karajo di lapau nasi yo dalam daerah le kota Padang malun buyong jaidin capek kaki ringan tangannya capek kaki tak mana ruang ringan tangan indak mamaca assalamu karajo di lapau nasi la pandai mamuta kopi taluenyo la pandai manatiang nang kamungko ba itu bana si Jaidin kita tinggalkan Jaidin karajo di lapau nasi dia sakete jalan curito alih kakak ngampuang jauh dalam waduh seorang di kampung jauh dalam banamu apa Ibrahim guru kepalo di kampung jauh dalam hari Minggu perai sekolah diracak kureta rancak badati bunyi kureta mandari yang bunyi lonceng gadang onyo 7 lapau nasi tampe Jaidin tinggal cuy itu bana le apa kini dek lamu apa bakureta ibu di lapau nasi tampe Jaidin bakarajo di sinan minum langganan apa tuh olah duduk le apa denate kurisi nyoma minta kini kopi talu langsung Jaidin maambiakan nyobuwe le kopi talu kamana tiang nyo dari dalam nande bilang buyong Jaidin babawa ayi jokue telata ayi di meja tapana Pak Ibrahim lai banak rancak manderang lapau mula kironyo olah minum apa di sinan sudah minum inyo maroko asuk mandulang kaudaro onyo imbau manderang balapau onde mande urang balapau danga di mande mula dikatokan yo mande itu lekato maso itu lai banak rancak mande kironyo anak siapo tu dek mande oh menjawab mande rang balapau kalau pajako kaditanyo anak raranah Tanjuang Ampalu dalam daerah rang si Junjung pajako anak yatim lagi piatu bapak mati mandela mati pajako disiko bakarang ajoy menjawab sinan mula Pak Ibrahim kalau iyo pajako anak yatim dia lambo menggadangkan dia lambo kamambau
Mandanga kato rupo itu menjawab mande di sinana urang dari Selido ke Pasajuongku pagi hari kok de ambo indak ka mangapo antah de inyo nang kapai. Onyo imbau anak bagulambe onak kanduang jahidina tare kuranji dalam dulu sari sabat tangkapan nesan gak kamari lawang dudu ado nambana le dikatokan. Nande bilang buyong jahidin apo bana mande imbaukan tasiro darah di dadon de gumantar tulang pasandian apo bana mande imbaukan. Yo apo le kato mande kanduang jahidin dang akan munapak ko nak membawa ang pindah ke kampung Jawa dalam lai kok namu ang paina. Menjawab le buyung si Jahidin mande dang akan mula aye mato ampi sekali jatuh cie jatuh ladu anak orang de dari Selido ke Pasajuo patang-patang kok de ambo indak kamang apo donde di mano badan onan kagadang nyondei